or 6 a.m. po, nag-call na ang nurse from BMC na for ano na po si daddy, for intubation. Tapos 8 a.m. po yan, tigre-revive. Makulog na rin sa boat pag nagkahilang ka. Kung deta maninhagan na wara ka sa kinaban dahil sa COVID, taday ka na mahihiling kang pamilya mo. Solamente abo ang mahiling ninda pagluwas mo sa ospital. Makatugang maray na aldaw po sa Satoya Gabos. Kumusta po kamo? Si mga nagdadalan po sa Satoya pong Facebook page, sa Satoya man pong YouTube channel. Asin po si mga nagdadangog sa 89.5 Radyo Natin Naga and sa 105.5 Bicol Idol FM Naga. Sana po yaong kita sa maray na kamugtakan. Bueno po, kuan ko po ining pagkakataon pong ini para po kamo pasalamatan ang Gabos po na nagsusuporta sa programang Pag-Urulayan ta po. Siri man po si mga nagdadalan sa Satoya pong Facebook page and sa Satoya pong YouTube channel, lalo na po sa Satoya pong mga subscribers. Magwa po na binabareta ta na nagpupuo na po kitang mag-monetize sa laog sa na po ning 6 na bulan. Pig-acknowledge na po kan YouTube and sa Satoya pong mga esperso. Buot pong sabihon, igwa na pong naglalaog na mga ads o advertisement sa Satoya pong programa. Pakiulay lang po sa mga nagdadala po sa Tuya, kung pwede po na kita mag-skip ads. Ulitayan po ang Satuyang dyan po sa paging iyan, makakalikom kita ng dagdag na pundo. Asin yan po, ibabalik taman sa Satoya pong mga komunidad sa pagi po ng mga pagtabang. Urog na po sa mga nangangaipo sa Satoya pong mga barangay. And sana po padagos nato pong suportahan ang programang Pag-Urulayan ta sa Satoya pong Facebook page and siri man po sa Satoyang YouTube channel. Salamat pong maray sa inyong pong pagtangkilik. Naabutan na pong ang bagay na ini sa paagi po kan sa inyong mga suporta. So welcome po liwat. Yaw na po kita sa ika-24 edisyon kang programang Pag-Urulayan ta po. Kaya ba na po ang sa inyong lingkod, si Kagawad Lito del Rosario kang siyudad kang Naga. Liwat po mga tugang, nadadangog po kita ngunyan live sa 89.5 Radyo Natin Naga. Sa pamamayo po kan mabuot na station manager na si Marife Mariscal. Asin sa 105.5 Bicol Idol FM Naga. Sa paagi po kang idol lang bayan na si Serbong Villacruz. Mga tugang, aram ta po na bako pasil ang pigaagihan ngunyan kan lambang saro po sa Satoya. Huli po sa pandemya kang COVID-19. Urog na po siguro ito mga nakamati kan mga primerong bulan. Poon kan makalaog sa Bicol asin sa Surigao Naga ang pinakainot na kaso kan COVID-19. Handal po kita. Asin nahandal ang Gabos. Lalo na po igdi sa syudad kang Naga. Natanan pagkakataon po kita na makaulay ang saro sa mga pamilya na nakamati kan kalbaryo kan pandemyang ini. Pangadua po sindas ang sa inang pamilya sa may pinakadakol na naging positibo sa COVID-19. Ang makamurumundo paigdi, saro po ang binawian ning buhay. Ang angat na pinag-agihan kang pamilya, asin kung kumusta na sindangon yan sa istorya pong ini. So, yaw po kita ngunyan igdi sa sa Abella Street, Abella Baba, igdi po sa Concepcion Grande. Ini pong lugar ani pag nailing po nito pero tuningon siya. Pero ini po naging witness kan grim kan epekto kang COVID. Pito po sila sa pamilya na naapektuhan kan COVID. As a matter of fact, si Mr. Efren Dichoso, si head of the family, nagadan. So, pigbisita tapos hindi igdiyo. Kumustahon. Then siguro kaibanan na po ang pagkumusta sa enda and
maaraman ta sa inda kung paano sila nagko-cope up mo yan. So yaon si Jam Beach. Jam. Jam, kumusta ka na? Kumusta ka mo? Ganyan po, after 9 months kang nangyari po, yan, nagko-cope pa din po. Grieving pa din po, syempre. Kanso rito si pagtama kang COVID ibi sa pamilya nindo si August last year po, 2020. So several months after na mag-start si kang COVID, so but sabihin kasagsagi talaga siya. Pero may istorya mo si pangyari kanto kung paano ito ipasunod-sunod. Kang time po kaya na ito, nasa Manila ako nag-work. Harayo ako, updated man po girare ako sa mga nangyayari sa Harong. Tapos si daddy ko po kaya nagtatrabaho sa barangay as chief tanod po. Tapos si mami man po frontliner man sa private hospital. Yan, lockdown po, pero si mami tapos si daddy, dahil mga frontliner po, nagluluwasin da. Day may po aram kung kisay na ko ang exposure. Tapos sabay-sabay po sila nagka-symptoms. Tapos sarabayan na po si mga tugang ko man na kaibanan mi sa laog. Nagka-symptoms man. Then, after 3 days po ata, nag-decide kami na ipa-rapid test na nag-consult muna po kami, pero ang sabi ninda, for observation mo na since mild pa man lang si symptoms. Tapos, kang sabi kong ipirit na ninda, saka naman tig ako kang Jessie Robredo po, na i-rapid test. Okay. Tapos, ang mga nag-negative man po sinda, pero mapatong symptoms, si daddy pa lang. Nag-negative gabo, si daddy lang ang nag-positive sa rapid test. Tapos, yan, ang advice po is for observation man girare si daddy. Nag-last po to ning 2 days pa hanggang sa nag-LBM na siya, gabos na symptoms yaw na. Tapos, kang nasa Manila ako, nagpipirit na po ako mag-ulit. As frontliner po, aram ko ang symptoms na COVID na talaga to. Tapos, si 5th day night po kato, naghahanap na kaming hospital na arami man na sa public lang dapat, sa BMC lang dapat ang mga positive. Nagtatry kami baka ako siya sa private hospital. Tapos, nga po nag-aako ng mga COVID-like symptoms ang mga private. So, nag-end up po sa BMC na admit si daddy. Tapos, yan, dahil man po allowed kaya ang relative mag-iba sa laog kang hospital. So, na-admit siya ning solo. Tapos, around 5 or 6 a.m. po, nag-call na ang nurse from BMC na for si daddy, for intubation. Tapos, 8 a.m. po yan, tigre-revive. Tapos, before kang admission, yan, nagpipirit naman po ako mag-uli. And then, kang naaraman ko yan, since lockdown din po sa Manila, nag-carpool po ako para lang makauli. And then yan, naman ako, si last ko pong uli, December 2019 pa. Dapat supposed to be mauli akong March 2020. Kaso po, ang biyahe ko kato is March 24. Nag-lockdown po ata March 15 or 17. So, day na ako nakaabot. Nurse man po ako sa Manila. So, day basta-basta nahihiro ang schedule ko. So, nag-uli po ako katong, as in, naman din akong inabutan. Cremated na. Nag-try kaming makiulay. Upon admission po, tig-swab na si daddy. So, mapang result. Kang nawara si daddy, hoping pa kami na negative, na sana inatake lang siya, arog kayan, para at least bako ami si body niya. Okay. Pero yan, around 1 p.m. po, yan, nag-abot na si bad news na positive nga ni. Tapos, dahil na pwedeng maghalat pa, kaya pa nang i-cremate. So, ako lang po, kata ka to si magiging representative na Haling Manila. May daraman pa ako katong swab result na negative. Since nag-positive si daddy, dahil sinagabos makakaluwas, ako lang ko ang makakahiling sa body ni daddy. Pero ang halatan lang po is hanggang 6 p.m. Ang abutan ko po kato 12 midnight na nakiulay ako. So, day talaga pwede. Well, naintindihan ko man po si virus kadto na day naman pwedeng pahalo yun.
Tapos yan, pag-abot kong nagatig, quarantine naman po ako diretsyo. Tapos kinaagahan, gabos man po sin natig swab. Okay. Tapos after 2 days yan, nagluwas po si result. Gabos po nag-positive except sa panganay kong tugang. Okay. Tapos yan, suway-suway po kami katong, kaya grabe man po si Gabata, may gadan kami, tas day kami buo, suruway-suway pa. Tapos mapagal ang sa supplies po, bagata syempre kami maasahan, takot si tao sa mo, sipik kang COVID. Suway-suway kami, may naka-quarantine ako sa hotel, may nawalat digdi sa harong. Sa BMC may naka-admit, tapos sa may Almeda po, man kaming naka-quarantine. Tapos after quarantining 14 days, nag-home quarantine pa po kami. Pag uli kang gabos na sinaka-admit si Almeda, si tugang ko pong panganay tapos ako, naghanap po kaming marerentahan mo na. Tama quarantine sindang home quarantine, since kami positive, di mo na kami pwede magsaro sa Inda. Nag-rent din muna po kami for 7 days. Tapos after kato, sa kami lang tig-settle gabos. Si burol ni Daddy, si gabos-gabos po. Tapos, yan. Unfortunately po, after 4 months, si lola ko man, which is nag-positive man po, nagadan man, kang December lang din. Sa COVID man? Ang sabi po kaya, mga cardio complications na. Tapos yan, si mami ko po, solong aki man, kang lola ko. Kaya grabing gabat po kay mami ngunyan ang tigdadara niya. Nawaran na agum, nawaran pa pong ina. Bali itong kuya na ito, pira kabos ka mo igdi sa harungin doon apektaran kang COVID? 7 po kaming magturugang, plus si mami, si daddy. Tapos sa balyong harong po, si lola ko. Okay. Plus yaon man po dyan kang time na to si girlfriend kang tugang ko, na badus po. So, mga anom o pito gabos, mga arog yan? 7, 8, 9. Lagpas po, nasa 11 po kami dyan sa harong kang nag-COVID. Si lola mo dyan man naka-start? Hindi po, sa Katayin mi lang na harong. Sige. Bali, ano ang realization nito sa nangyaring ini sa COVID? Anong pwede tanggaro masabi kanina dapat siguro seryoso ang kanyang namamanuan? Though ako po, aminado man ako, honestly, kang nasa Manila ako. Di ako naniniwala sa COVID. Until ma-witness ko si symptoms na totoo siya dahil nangyari nga sa family ko. Pero daw di ako kata naniniwala. Nagsusunod ako sa protocol. So bali ano na lang pangapudan ta sa gobyerno, local or national, para sa publiko? Yan po, siguro lagpas ng 1 year ining pandemic, duda ko lang pang taong dai naniniwala sa COVID. Though kami man gani po, until na-experience mi kang pamilya mi na totoo ang COVID, data na halaton na kita mismo ang maka-experience para lang maniwala. Yan. Simple ho lang na bagay pero sobrang makakatabang ang pagsunod sa pinapasunod kang city na protocol. Kang yaw ka mo sa kasagsay kang COVID or even after, may namati ka mong discrimination sa imo, sa pamilya? Siguro startan ko po kung nasa Manila ako. Totoo talaga po itong mga news na tigsisprayhan kaming alcohol. Kaya nag-decide ang hospital na mag-civilian kami pag malaog sa work. Tapos kang pag-uli ko man po digdi sa Naga, nag-quarantine po ako sa Sarong Hotel. Kung naalala po nindo, nagkalindol digdi, ning 5 point something magnitude po. Okay. Tapos nasa 4th floor po ako kato. Syempre mababa po ako. Nakamas ako, aram nindang nag-travel ako. Pero nagrarayo po ako sa Inda. Then sabi ka to, magbalik na po ako sa taas. Sabi ko, ma'am, baka po may aftershock. Tapos ini-insist nila na kaipuan ko magbalik sa taas. Nasa ako man po nakikiiwala ko, aram ko man ang pwedeng mangyari sa taas. Ini-insist pa din po ninda na magbalik ako sa taas. And pinabayaan ko na lang sindata. Dahil man ninda aram ko anong pinagdadaanan ko kang time na to. Tapos
kang si mga time na naka-quarantine po kami gabos. Nag-abot po sa point na nareklamo kami sa radyo. Sa sarong station kang radyo dahil dai po kaya aram kang siguro niya po naintindihan mi na kung taano araw ka to sinda mag-react. Siguro dahil sa takot. Pero sabi mi ko ta sana tig-intindi kami. Si pinagdadaanan mi kang time na to. Nakaabot nireklamo kami sa radyo. Si panganay ko pong tugang negative man nga ni siya. Nahihiling daa siya. Doon man po kaya si Simon ang ma-stay sa laog lang kang kwarto. Eh yaon man lang ani po siya sa laog kang harong yaon sa gate. Nagkakape, yaon man lang dyan. May nakahiling daa po na nagluluwas sa gate, sa pintuan. Pero nasa laog lang siya kang gate. So sabi mi, paano nga ni, ang lockdown po kato poon dyan sa may ginigibong harong. Okay. Sabi mi, paano, gabos po naka-lockdown. So sabi mi, paano nahiling ang tugang ko na nagluluwas? Gabos kami naka-lockdown, supposed to be bawal magluwas. Day ninda mahihiling na nagluluwas ang tugang kung day sinabis mo matindog digdi sa harapan. So day mi parang pong sa inhali itong balita. Tapos yan, fortunately po, day mi man kaano-ano si reporter, pero siguro naintindihan niya kami na yan, garo man po si Side na paano nindo naaraman na nagluluwas, gabos ka mo naka-lockdown, na ang tigwawalat man lang kang city sa harong si mga nag-negative, tapos naintindihon na lang ang side mi, arog kayan. Anong pangapudan ninyo duman sa mga nagdi-discriminate na hindi nakakaintindi kang sitwasyon? Siguro po kung time na to talagang di man sinda kayang intindihon dahil iniintindi mi ang sitwasyon ng family mi. Ngunyan siguro pa dikit-dikit po naintindihan mi, si takot ba ninda, si pero wisyong na mati ninda dahil nakasali sinda sa lockdown. Pero mayong-mayo po, tas sa namati nanawaran kami. So sana ko mas inintindi ninda kami, mas kaipuan mi si pag-iintindi ninda. Thank you. Thank you. Mga tugang, saro pa po sa mga naghiras kan sayang naging eksperyensya, yun po mismo ang General Manager kang Metro Naga Water District, si Manager Engineer Jojo Luwansing. Siya na po siguro ang saro sa may pinakahalangkaw na panahon o numero ning aldaw na pagtinir sa Bicol Medical Center. Ano po si sa mga inagihan sa paglaban sa COVID-19, dalanan ta po yan sa bidyong ini. So, salamat pong maray, Manager Jojo Luwansing sa pagpaon nagirari po sa tuya. Pero ngunyan po, imbis pong tubig, ang urulay po ngunyan COVID. COVID. Ano, napakiulayan ko po si Manager. Aram po nindo mga tugang, si Manager Jojo, COVID survivor. Ano. Siguro po pa-istoryahan to si Manager kung ano po si inagihan niya, paano po nagpuon, paano po siya nagka-acquire kaning COVID virus. Bali, last year, September 2020, na-test akong positive. Sunday yan kayo sa BMC. Yan, aldaw na yan. Ang duda kong nakuha ko ini sa mga programa ko sa radyo, tayo man lang to ang schedule kong nasa luwas. Usually, pag-ali sa opisina, sarong. So, sarong simana, nagkalintura ako. Then, nagparaabo ako. Ito, nailaog ang Lunes siya nagpuon, nakamatik ako. Domingo nailaog na ako sa ospital. Nagduwang aldaw ako sa sarong kwarto bago sa ICU. Then after that, big ICU na ako. Talagang nahirapan ako maghangus. Kinabitan ako katong oxygen na apod ni the high flow. Usugon talaga yung kagawad na oxygen. Naka-pipe na siya. Ang problema, ang sakuyang oxygen sa hawak nagbabagsak. So, kay nakaipuan kong magdapa ng mga 16 to 18 hours a day para tumaas ang sa kong oxygen sa hawak. Kapag once na magpahingalo ako, magtika ako, within 3 minutes, bagsak yan. Kaya dapat baga ang sa tong oxygen sa hawak, mga 95%. Nabagsak yan, 60 to 70. Iyan pala ng pagmati mo, maribong na sa payo. So yan, hirapan ako maghangos. Pati ang pagkakang ko na apektaran, dikit lang na masamid ka, mapapadukan ka. Pag napadukan ka, mahingal ka na. Grabing hingal. Sa madaling sabi, nagduwang simana ko sa ICU. Nag-ubos ako ng 37 tangke ng oxygen. Pwera tabi kadtong duman sa ICU na nakapipe na duwang simana. Duwang simana, then duwang simana man ako sa recovery, na di ako nakakalakaw.
Pag primero kong tindog, pagbaba ko sa yaon ako sa recovery room, pagbaba ko sa kama, talagang hindi ko na ilalakad din sa akong bitis. So lamintin, inaalsa ko araw kayan. Pero ko aking sadit na nag-aadal maglakaw. So nagpara-exercise ako. Pagluwas ko tabi kagawad, sa totoo lang, mapasyar ako, may bit-bit pa kong sadit na oxygen. Talagang naghihingal. Siguro sa harong mga 2 semana pa kong araw gaya. So luway-luway, naka-recover. Ang ginibo ko talagang pinirit kong magkakan. Pinipirit kong magkakan. Takang bago ko ilaog, ang sakuyang timbang nasa 80 kilos. 80. Pagluwas ko, 62 na sana. Sa sakong timbang, talagang grabe. Itong nasa ICU ako, halos hindi ko nagkakakan. Natatakot akong mapadukan. Batag lang kinakakan ko kanto, tapos mga juice. Tapos iswero. Yuto si ano. Ang dakulang leksyon kagawad na talagang data pagbasang-basangon ining mga health protocols na pigpapasunod sa to. Sumunod talaga kita ta. Pag kita tinamaan, tapos kita may mga hilang. So, ako kaya nangyari, ugak kong dating 2008, nagkawik lang sa ko. Yan palang COVID, kung ano ang kaluyahan mo sa hawak, barang ito ang hanapon niya. Kasi COVID, 2 weeks, mayo na. Pero si lungs ko ang tinira niya. Kaya nahirapan ako maghangos. Duman si recovery ko na haloy. Saruda ako, sabi ni Dr. Joey, saruda ako sa pinakahaloy. Nag-stay sa hospital. Sabi nga ni kan mga nurse, para surubahan ako. JM, magpuli ka naman daw. Si mga nurse na duting tinsing aldaw, na paingalong tinsing alaw, pagbalik ng dayaw pa ako. Pero ngayon, GM, magpuli ka naman daw. Nasa kalawigan naman rin kang ano. Iyo. Pero talagang ulay ko, mawawaraan ako sa kinaban. Nagabot sa puntong, nag-iisip ako talaga niya ako, hanggang digdi na lang ko. Pero sabi ni Dr. Joey, ang nakabuhay ngayon sa imo GM, si sa imong kusog buot. Tang marauto na pagmati, tabi kagawad, pag nagkailan kang COVID, suway ka sa pamilya mo. Mayo kang kaiba sa kwarto. Solamente kang recover, pwede na. Pero itong time na itong taon ko sa ICU, mayo sulo ka. Solamente nurse and mga kaibanan mo. And ang kagayunan sa BMC, sa COVID department din da, sa mga marayon ang mga nurse niya, talagang asikasuhon ka. Talagang kuyan, kumbaga siguro niya ako, mga trained man sila sa araw kaya. GM, katong time na to, niya ka sa ICU, igwa ka pong mga nadawag na dahil nakasurvive, mga... Kang ngaon ako sa ICU kagawan, nagkapira kami duman, garo 5 anong, nagkapira siya nagkagaradan duman. Di ko lang matandang kung naubos nga na ito. Yawan ako sa may pintuan, pag may magkaka-commotion, ang pagultanan may mga plastic. Oo, sarong kwarto lang siya ng labaon. Ako ang yawan sa may pintuan. Magkaka-commotion, mag-aaragapan, matuninong, aratsyan kayo, iluluwas na, nakabadibag na. O di naman tumailing kang pamilya, diretso na-cremate. Pati si mga bado mo, ginamit, sulo na. Kaya ito ang medyo makulog na maresabot pag nagkahilang ka. And kung deta maninhagan na wara ka sa kinaban dahil sa COVID, taday ka na mahihiling kang pamilya mo. Solamente abo ang mahiling ninda pagluwas mo sa ospital. GM, message lang po sa mga nagdadala sa to na tungkol kaning sa COVID na ni. Ang COVID, ano po ang realization mo kani? Ang COVID po talaga bakong subasubang hilang. Uga kitang mga record mo niya na nahiling ta nagkakagaradan. Pero di ta aram sa mga barabaryo kung sain, baka dai na i-record. Pero COVID, talaga pong dai ta pagbasang-basangon ang pagirumdum kan sa tuyang mga gobyerno, kan sa tong LGU, na magsunod kita sa protocol. Kung mayo man sa nang importanteng kalakawan sa luwas kang harong, dahil na mo na magpararalakaw. Tapos minimize po ang paghalubilo sa iba-ibang tao, lalo na kung dahil kabisado. Mag-iwas sa magdyan sa matataong lugar. Sabi ko nga ni, kung sarong na lang mo na kita. Iwasan. Pero kung talagang emergency, masakit po. Lalo na kadakol mo niya ng mga asymptomatic. Ito ang makatakot. Siyang namamati, pag ulay mo okay siya, pero sige niyang pang-ulakit. Kaya kitang medyo nag-iedad-edad na, tapos may mga mati kitang dati, high blood, diabetic, may hilang ka sa lungs, sa puso, delikadong maray pag kita tinamaan. Salamat pong maray, GM, sa pagpaunra, no?
Salamat Mang Kagawad. Very active na general manager kang MNWD. Matibay and COVID survivor, from his mouth na arawan ta po na talagang dapat na seryoso. Salamat pong maraming. Salamat Kagawad. Salamat. Sa pamilya pong Dichoso, asin sa pamilyang Luwansing, asin duman man po sa mga pamilyang padagos pong nagsusuprir ning pagsakit dahil po sa COVID-19, mag-aral lang po kita. Asin dahil po mawaran ng pag-asa dahil po ang mga leksyon na itinao po sa tuya kan pamilya kan Dichoso, asin kan pamilya Luwansing, sana po makapagpakusugbot sa tuya na malampasan ang pandemyang ini. Duman man po sa mga kababayan ta na sa ngunyan dahil pigsiseryoso ang COVID-19, napapanahon po na magguno kita ning adal sa duwang pamilyang sa tuya pong pig-feature ngunyan pong aldaw. Salamat po sa pamilya Dichoso, asin sa pamilya Luwansing, sa pagpaunra na maging parte ka programang Pag-urulayan ta po. Sa mga day po pala nakadalan kan sa tuya pong nakaaging ika-23 na episode, pwede ta po yan balikan sa kuya pong Facebook page o sa YouTube channel, Kagawad Lito de Rosario. Pero pakiulay ta po, kung pwede din po kita mag-skip ads, tangarig pong ang biyaya padagos na maglaog, asin maitabang taman po yan sa tuya mga kababayan. Sinakaagi po pala na edisyon, yan po nagsentro sa bakuna kontra COVID-19. Kaya bananta po ang infectious disease specialist na si Dr. Joey Ranyola. Asin siriman si Urulay sa libro. Ang nobela na nabilog po ning sarong PDL o Person Deprived of Liberty, dyan po nakapiit sa Naga City District Jail. And kabali po dyan ang pagpasyar niyato sa 5 stalls sa Naga City People's Mall na nagpapabakal ng mga libro, asin siriman sa sarupong book cafe duman po sa Evia Lifestyle Center sa siyudad kang Las Piñas. Sa liwat po, apera igdisa sa kuya pong Facebook page asin YouTube channel, Kagawad Lito de Rosario. Nadadangog man po kita live sa 89.5 Radyo Natin Naga, asin sa 105.5 Bicol Idol FM Naga. Pero mga tugang, duman po pala sa mga frontline workers na po, mga health workers, mga kairibata po sa barangay, mga peace officers na nag-iimplementar, and even si mga pamilya po na tinamaan ka na COVID-19. Kung nakamati po kamo ning mga kaso ng diskriminasyon, ikaw po kita ning ordinansa igdi sa siyudad kang Naga na naipanday, and ini po padago sa pag-iimplementar ko dyan, magagamit na po ni just in case ikaw po kita ning mga pagmundo dahil po sa discrimination na sa tuyo pong namati. Yan po dyan sa ordinansang iyan ang step by step na sa tuyo pong gigibuhon, tangarig pong makasik redress kita kasi tayo pong mga inagihan sa panahon ng pandemya. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa siyudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-urulayan ta po.
Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado alas 5 ng hapon. Madadagugin live sa 105.5 Bicol Idol FM Naga asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na tanganing updated ka sa mga happenings. Igdi sa tuyang syudad pag-urulayan tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located in Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. And LYRR Corporation. Bueno, sa ibong po kang pandemya, may mga tugang po kitang daay nagpapaawat. Asin nagpasiring sa mga beaches. Isita man po na summer sa ngunyan, asin ang init, grabe po talaga. Dahil man po binabawal, basta ang health protocols dapat istriktong nasusunod. Kanakaagi pong mga simana, pundo muna ang paglaog sa mga magagayon na beaches kan mga banwaan dyan po sa Partido area. Alagad sa ngunyan, nagbukas na po giraray sinda. Kaya po enjoy yun ta. Alagad dahil po kita magtiwala. Kita po mapasiring dyan para mag-relax, alagad ng virus, yaon man po giraray. Asin dumaman po sa mga daay makakaluwas, asin pinili na mag-stay at home. Enjoy yun ta na lang po ang video ini na nag-feature kan man iba-ibang mga lugar na pwedeng dumanan. Asin na dumanan na actually kan mga kababayan. Si mga yaon po dyan, asin si mga balak pong magpasiring dyan, magsunod po kita sa mga pigsusugo kan Department of Health. Mag-enjoy, alagad mag-observe kan si mga protocols kan DOH. Yun na po niyang ikaduang summer na yaon po kita sa new normal. Na talagang ang sote pong pagbuhay, pagigiya, asin padagos na pagigiyahan kan mga regulasyon kan gobyerno. Pero mga tugang paghali po di sa syudad kang Naga, pasiring po dyan sa Siroma, abang ngayon po kang tinampo. At talagang mainggan nyo po kitang magbiaya, sinbisitahon po ang sinambitang munisipyo. Pagabot dyan, mahiling ta po ang gayon kang mga tanawon, ang linaw kang tubig, asin ang gayon kang view dyan po sa sinambitang munisipyo. Nagkakapirang porsyon lang po ang naagian kansa do pong lingkod asin mga pagiriba. Alagad aram ta pong dakol pang mga isla ang waiting to be visited diyan po sa sinambitang munisipyo. Ini po ang porsyon po ini kang eastern part kang probinsya kan Camarines Sur. Nagsusurog po ni sa Banwaan kang Garcia-Torena, Siroma, Presentasyon. Yun po ni si nakatubang sa eastern part kan Pasipiko. Magayon po ang lugar. Madyan na po, bisitahon ta ang sinambitang munisipyo. Kadakli po sa mga bakbakon tinampo sa mga syudad, mga highly urbanized cities. Minsan po na pupungot na kita. Pero di po sa tabing dagat, magbang hilingon, asin lakawan ang mga araw gani. Nakakawara po pating stress o problema. Dawa sa katahawan kang init. Yun po ni ang gilid kan dagat igdi po sa Banwaan kan Siroma, Camarines Sur.
ini po ang makapugoy lilangos pong view dyan po sa Sarong Resort sa munisipyo kang Uwas sa probinsya po kang Albay. Sa drone shot pong ini, mahihiling po ang linaw kang tubig asin ang magayon na islang ini. Ang lugar po talagang dinadayo, padikit-dikit, paluay-luay asin nag-uusbong ang turismo igdi po sa munisipyo kang Uwas. And mahiling po nindo sa drone shot an gayon ang beauty kang sinambita pong isla. Duman sa mga nagbe-birthday, happy birthday po sa Indo, ano? Duman po sa mga birthday, advance happy birthday po sa Indo. Dawa po may pandemic, pahit sa nakita. Saliwat po sa mga nagdalan, asin sa mga panagos na naghihinanyog sa programang Pag-Urlayan ta po. Mag-iribanang po kita sa otro Sabado. Hindi po sa programang Pag-Urlayan ta po, parehong oras, alas 5 ng hapon. Hindi po sa 89.5 radyo natin asin sa 105.5 Bicol Idol FM Naga. Nagpapaabot po palanan sa idong lingkod ning condolences sa pamilya pong Duliano sa pagtalikod po kang sa kinaban ni Dave Duliano. Sa pong batikan na broadcaster hindi po sa Camarines Sur sa nakaagi pong pirang taon. Nagtalikod po sa kinaban. And binayaan niya po ang saya pong esposa kay balanta po igdi sa City Hall. And sa mga aki, sa esposa, ki Melba, sin mga sa pamilya, condolences po sa Indo ang buong KBP Kamsur and igdi po sa Naga si mga pag-iriba sa broadcast media nagapaabot ning udok sa buot na condolences sa pamilya. Sa mga maot pong balikan ang mga nakaaging episodes sa tuyang YouTube channel, liwat po. Please don't skip ads. Yan po ang sa tuyang dagdag na request sa Indo po. And ang sa tuyang po mangguguno dyan, liwat po itatabang ta sa tuyang po mga kababayan na mas nangangaipo sa ngunyan pong mga panahon. Sa liwat po, Diyos mabalos. Keep safe always.